xedmen deg uxxam-agi n Sidi Ṛebbi, yeɛni d lwaǧeb, mačči d tacbaḥt neɣ d lemzeyya i xedmen neɣ i texdem taddart. Wagi d lwaǧeb, nufa-t-id di ddin-nneɣ, axaṭer nekkni d inselmen i nella, nettamen s tneslemt, nufa-t-id di tɛerfit-nneɣ neɣ di tjaddit-nneɣ, d wid yeddukulen i wakken ad frun timsal. Lǧameɛ d win iferrun timsal n taddart. Kul ass-agi, bṛebbi, ncallah, i wakken ad d-nenǧer iberdan n lǧameɛ-agi, nenna-d ilemẓiyen-agi qedcen s wudem unṣib, yeɛni udem unṣib, yeɛni d udem officiel, yeɛni d wid yesɛan l'agrément, akka, bac ur sɛun ara les problèmes akked ddula. Wama lḥaǧa lxedma nenna-d, u mazal ad nɛiwed, belli medden akk xedmen dagi, medden akk fkan tazmert-nsen, medden akk fkan tadrimt-nsen, wa leqṣer-agi, Allah ibarek, ṣṣraya-agi, xayru dalil. Mačči d axeddim n yiwen umdan neɣ sin lɛibad i d-isbegnen, i seg yettali uxxam yecban wagi. Uqbel ad d-nessefhem d acu d tenqiḍin-nneɣ, ilaq ad nesnummer neɣ ad nefk ddeɛwa lxir i wid iqedcen ar ass-a, am yal tikkelt, ttayalen fell-aɣ ddeɛwa lxir. D ayagi mu nezmer ad sent-nexdem. Yeɛni, ad sen-nini, yeǧǧa-tt-id Sidi Ṛebbi, yenna-yak: "ولا تنسوا الفضل بينكم." Ad sen-nini di Ṛebbi, ncallah, ur nettruḥu ara ɣer Sidi Ṛebbi. Amin. Ncallah, leqdic-agi tqedcem akka dagi, d win ara d-yuɣalen s nnfeɛ. Ama i tezmert-nwen, ama i txerriḍt-nwen, ama i tarwa-nwen, ama i twaculin-nwen i merra, ama i taddart i merra, ama i tneslemt, i s nettamen akken ma nella. Ncallah, d afud ara yawin imawlan-is ɣer lǧennet. Ncallah d win ara wen-yefken urawen lxir, ara d-inɣel lxir d lbaraka fell-awen, ad d-tenɣel tezmert fell-awen, ad d-inɣel myal d lxir, myal d ayen yelhan, ad d-ires fell-awen, ncallah. Ncallah. Wid iqedcen s wudem unṣib, bɣan ad d-fken leḥsab, ar deqqal ad ɣni, bɣan i wakken ad d-bedden i tikkelt nniḍen, llan akk nekkni d ilemẓiyen i nella. Bɣan i wakken ad rnun, bien sûr, ddaw leɛnaya n taddart, mačči kan akka, nekkni neḥwaǧ axessir n taddart, nekkni neḥwaǧ medden, acu ara d-nnin medden, nekkni aql-aɣ d wid ara ixedmen. U mazal, ncallah, udmawen xir, nekkni d lwaǧeb fell-aɣ akk ad nexdem, c'est pas obligé ad nili s wudem unṣib, ad nebded ɣer tama-nsen, wid ixedmen, ama d wigi, ama d wiyaḍ nniḍen, ad nebded ɣer tama-nsen, ama ad Ṛebbi s ddeɛwa lxir. Win ur nezmir ara i duru, win ur nesɛi ara tazmert, ad Ṛebbi s ddeɛwa lxir. Ddeɛwa lxir d tayri-nnes fell-aɣ. Tura yella Ɛebdennur, ad t-yefk Ṛebbi s lxir, d win ara yemmetlen tajmaɛt-agi iqedcen di lǧameɛ-agi, yebɣa ad d-yefk kra n leḥsabat, axaṭer ur nettɛeṭṭil ara. D taswiɛt i d-yennan ur nettɛeṭṭil ara. Kan akka d arezumi amecṭuḥ, ad nefk ddeɛwa lxir, ad nefk lweɛda i lǧameɛ, ad nettkel ɣef Ṛebbi. Udmawen, ncallah, ad tɛeddi ccedda, ad tefsi ccedda, ad d-nuɣal ad nettemyagar i tegnatin yecban tigi, anda ara d-neqqim ɣer tidukla, ɣer tegmat, ɣer lemɛawna, ɣer leqdic nniḍen, xaṭer xir lxedma mazal tettraǧu deg lǧameɛ-agi, tettraǧu deg-neɣ akken ma nella. Tura wagi yellan d akunṭabel n tejmaɛt, ad d-yefk leḥsab n tedrimt i yellan d nettat i sensible, fell-as i d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, belli Sidi Ṛebbi yawm lqiyama ad ɣ-d-ikkestiyuni iberdayen. Ad ɣ-d-ifk sin isteqsiyen. Yal tamsalt n temsal i d-iwjeb fell-aɣ di ddunit, ad ɣ-d-ifk fell-as yiwen usteqsi, ar tedrimt ad ɣ-d-isteqsi fell-as iberdayen. Dɣa nekkni nḥus d acu lɛaḍama n tedrimt ɣer Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, bac wid d-ifkan duru ɣer dagi, d azref-nsen, d lḥeqq-nsen ad ḥṣun anda tuɣal duru-nsen. Ɛumuman attan tban-d, lameɛna les détails, ad fkeɣ awal i Si Ɛebdennur, ad d-ifk kra leḥsabat, فليتفضل مشكورا. يعطيك الصحة الشيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. Ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Aql-aɣ nemlal-d ass-agi i tikkelt tis snat. Abrid amezwaru, asmi i ɣ-textarem akken ad nbedd ɣef lǧameɛ-agi. Ass-agi, alḥemdulillah, atan yewfeq Ṛebbi s yis-wen akk, s taddart kamel. Am ilemẓi, am umɣar. Ass-agi nemlal-d akken ad d-nefk kra n leḥsabat, akken lɣaci ad ẓren d acu i yellan deg uxxam-agi. Tura ayen yeɛnan le bilan moral, Nekkni, lbiru-agi-nneɣ yettusbedd fin 2015. Officiellement, yeɛni, s lekwaɣeḍ nexdem en 2016, i d-wejden lekwaɣeḍ-nni. Meɛna, deg 2015-nni ur neqqim ara. Profiter de cette occasion, nexdem ayen imi nezmer. Donc, nekkni, le but, lbiru-agi-nneɣ, l'association-agi-nneɣ, d lebni n lǧameɛ di taddart Tirsatin, akked les logements de fonction. Tura, lǧameɛ-agi-nni, akal-agi n lǧameɛ yesɛa kter n 2000 mètres carrés. Wagi-nni spécialement i lebni n lǧameɛ, les logements de fonction, d lparking. Lǧameɛ weḥd-s, axxam-agi weḥd-s, yesɛa qrib 1400 mètres carrés. Wagi d ayen yeɛnan lǧameɛ i tẓallit. Ayen yeɛnan les logements de fonction, nexdem sin les logements de fonction. Le rez-de-chaussée, le premier étage, qrib 100 mètres carrés i yiwen l'étage, c'est des F4. Wagi d ayen yeɛnan lbilan moral. Ma d leḥsab, acu i nṣerref tedrimt dagini, d acu i d-ikecmen deg wasmi i ɣ-tbuṭi taddart bac ad nebdu lǧameɛ-agi, alammi d ass-agi, le 9 juillet 2021. Si le 2 octobre 2015 alammi d le 9 juillet 2021, ayen yeɛnan akk leḥsab n la période-agi kamel. Donc, les 3 mois-nni n 2015, kecmen-aɣ-id 320 melyun. Tura ad fkeɣ kan leḥsab fiḥel les centimes, axaṭer ad fkeɣ kan les montants en dinars. Kecmen-aɣ-id 320 melyun. Les comptes bancaires, nesɛa kan le CCP en 2015, ḥaca le CCP i yellan, llant daxel-is 60 melyun. Ayen yeɛnan les dépenses, nṣerref 224 millions 600. Qqiment-d di la caisse au 31 décembre 2015, 95 melyun u 900. Et le compte-nni CCP qqiment-d ḥaca 60 melyun toujours. En 2016, c'est le 1er janvier 2016 à le 31 décembre 2016, kecment-d 466 melyun. À la caisse, nefteḥ le compte bancaire en 2016. Souvenir, tiens, d'ailleurs, souvenir. Nṣerref 488 melyun. Qqiment-d 141 melyun, 74 melyun d l'espèce, 61 melyun i la banque, 60 melyun i CCP. En 2017, kecmen 463 melyun. À la BDR kecmen-d 166 melyun. Kecmen-d 27 millions à CCP. Nṣerref 472 millions. Qqiment-d 219 millions i la caisse, 73 millions i la BDR, 32 millions i CCP. En 2018, kecmen-d 656 millions d l'espèce, la BDR 190 melyun, 40 melyun u 100 ar CCP. Les dépenses en 2018, 561 melyun. Qqiment-d, ayen d-iqqimen, 535 melyun. 4 millions 900 de dinars, 490 melyun d l'espèce, 33 melyun i la BDL, 6 millions 800 i CCP. En 2019, kecment-d 369 melyun. d l'espèce, 23 millions ɣer la BDL, 315 millions ɣer CCP. Nṣerref 961 millions, 961 millions. Wagi d ayen yettuṣerfen en 2019, qqiment-d 283 millions. 282 millions qqiment-d di la caisse, 700 alef i la BDL, 500 alef i CCP. 2020, kecment-d 220 millions de l'espèce. 25 millions 700, 25 millions u 700 ɣer la BDL, 11 millions ɣer CCP. Nṣerref 486 millions. Qqiment-d 54 millions, 53 de l'espèce, 200 alef i la BDL, 600 alef i CCP. 2021, taggara, kecment-d 198 millions, alammi d le 9 juillet, alammi d ass-agi. 198 millions, 50 millions, 198 millions de l'espèce, 50 millions à la BDL. Nṣerref 202 millions. Qqiment-d 100 400000. 100 millions d 400000. 1 million 4000 dinars. I l'espèce, qqiment-d 49 millions u 600, 500000 i la BDL, 600000-nni toujours i l'espèce. Wagi d ayen i ikecmen d l'espèce, soit à la caisse, soit à la banque, la BDL, soit à CCP. Le total i d-ikecmen, 3 imelyaren u 400. Wagi d ayen i d-ikecmen. Ttuṣerfen 3 imelyaren u 300. Wagi d ayen i yettuṣerfen. Qqiment-d 100, 1 million 4000 dinars i d-yeqqimen ar ass-agi, le 9 juillet 2021. Wagi d ayen yettuṣerfen d iṣurdiyen, les travaux. Mebla ma ttuɣ aṭas n sselɛa, ṭṭaqa n sselɛa tettuṣeddeq-d, d sselɛa. Fkan-d lɣaci d la matière, la matière première. Fkan-d lɣaci-ya la main d'œuvre. Fkan-d iɣallen-nsen. Wa ad k-ixdem lḥaǧa, ad s-d-taɣeḍ sselɛa, ad k-d-yefk la main d'œuvre, la main d'œuvre sɣur-s. Wa ad yawi fourniture sɣur-s. Donc wagini ur nezmir ara ad t-évaluer, axaṭer ur neẓri ara acḥal ixelleṣ netta. Yettuṣeddeq-d akini, voilà. Mais le bureau d'études yexdem une évaluation. Yexdem une évaluation acḥal d-yesɣam akk uxxam-agini, s wayen i nṣerref nekkni, s wayen i d-iṣedqen. Axxam-agi kamel, lqima-ines, la valeur-ines, 8 imelyaren u 900. Wagini, c'est l'évaluation n bureau d'études. Awal-iw ar da, ma uqmeɣ lḥemdullah, ma ḍelmeɣ astaɣfirullah. Ad k-yeɛfu Rebbi. Ad s-rreɣ awal i ccix-nneɣ. Ad k-yenwer Rebbi, Ccix Ɛebdennur, ad k-yeǧzi Rebbi s lxir, ncallah. Ya Rebbi, fi mizan lḥasanat. Ad ɛawdeɣ ad d-smektiɣ dakken nenna-d wigad-agi d taḥawact kan akkagi s umata, d taḥawact ɛumumen i d-fkan ɣef tedrimt, ama d bit lwuḍu, ama d lǧameɛ, ama d aqsam Lqur'an, ama d lbir, ama d ssaḥa, mya d lxir, Allah ibarek. Yewweḍ, ulac acu t-ixuṣṣen. Kra n les détails timecṭaḥ, anta i d-xeddmen deg-sent tigad-agi. Yiwwas yumayen ad fakken. Ar deqqal, win yesɛan ccek neɣ win yebɣa ad yetأkked d lḥeqq-is ɛend Rebbi u ɛend ɛbad, ad d-iqerreb ɣer tejmaɛt-agi, abeɛda ar Ɛebdennur, ad d-iruḥ yal lweqt, ad yeg Rebbi ma yewwi-s ɣef 12 n deg yiḍ. Ad iruḥ axaṭer akka i leḥḥun lecɣal, bac ad iban kulci yeṣfa. Sidi Rebbi ɛezza wa jalla yenna-yak ilaq, kulci ilaq ad yili iban, kulci ilaq ad yili fi mutanawel lǧamiɛ. Ad d-iqerreb win iḥwaǧen les détails, ama ɣef iṣurdiyen, ama ɣef lmateryal, ama ɣef la question d'organisation n lǧameɛ. Ad iruḥ ɣer ɣur-sen, ad s-d-fken leḥsab s duru. Win yesɛan ccek, ad ɛiwdeɣ ad d-smektiɣ, ad d-iruḥ, ad d-iqerreb ar ɣur-neɣ fi aqrab weqt. Lweqt i d-iruḥ, mreḥba yes. Tis snat, tajmaɛt taqdimt tura, xas balak d les personnes ara yilin, ur nettmuqul ara les personnes. Ad nmuqel ɣer uzamul-nni i d-ǧǧan lejdud-nneɣ, tajmaɛt neɣ lkumiti, leǧna ddiniya tura. Ad sen-nsiweḍ ddeɛwa lxir, ad sen-nini di Ṛebbi, ncallah ayen txedmem akk fi mizan lḥasanat. Ncallah, amin, lxir ad awen-yuɣal di tarwa-nwen, ad awen-yuɣal di lxedma-nwen, ad awen-yuɣal ɣer Sidi Ṛebbi ɛezza wa ǧell. Ncallah ayen txedmem dagi ur yettruḥu ara haba'an manturan. Ayen txedmem dagi, ncallah, d win ara d-yawin lbaraka i tezmert-nwen d texriḍt-nwen. Tajmaɛt tajdidt ara d-ibedden ass-agi, ncallah, ad sen-nessirem, ad sen-nedɛu Sidi Ṛebbi ad ten-iweffeq i wakken ad xedmen lima yuḥibbu wa yerḍah, u ad ten-yeǧǧ Ṛebbi d wid ixeddmen iferḥen, u ur gren ifassen-nsen di lqella. Nekkni akken ma nella d iqeddacen ɣef uxxam-agi, d tayin fell-aɣ, mačči d lemzeyya. Win ara d-iruḥen ar dagi i wakken ad yexdem, ur ilaq ara ad yexdem deg wul-is am akken d lemzeyya i ixeddem. D ldevoir-ines. Wagi d lwajeb-nneɣ. Acu ǧǧan lummat-ines di taggara i yemmuten, axaṭer mi yekcem ɣer lɣurur. Ɣef axxam n Ṛebbi ɛezza wa ǧell, ur yettɛawan lmeɛna, yesɛa iqeddacen. Akka i tt-id-nufa di ddin-nneɣ. Yesɛa iqeddacen, iqeddacen n lxir ɣef Sidi Ṛebbi ɛezza wa ǧell. Ayen ur yettruḥu ara aytmaten, win ad d-yefken ssaɛa di lweqt-is i uxxam-agi, axaṭer d lbaraka ara yawi. Wellah ala lbaraka ara d-yawi, ama ar twacult-is, ama ar tezmert-is, ama ar ddunit-is merra. Ala lbaraka ara yawi, ala lxir d rrbeḥ ara yawi, axaṭer atan yexdem i wudem n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Yerna d lwaǧeb-is i yexdem sufella. Mačči d lemzeyya ara nexdem i wakken ad nɛiwen dagi. Llan wid yellan s wudem unṣib, ad d-qqareɣ s wudem-agi n l'agrément dinna, bac kan ad ilint, acu ur sɛun ara aproblème d ddula. Deg way gar-aneɣ nekkni dagi, d yiwet twacult. Taddart d yiwet twacult, nxeddem akk. Akken yehwa. Win izemren i duru, win izemren s ifassen-is, lxir ar rrbeḥ. Win izemren ad ɣ-yefk ddeɛwa lxir. Win dayen tettwakkes-as, ad ɣ-yefk ddeɛwa lxir. Souvenir kan, d ayen kan, souvenir kan. Ṛebbi, di lxedma-nwen, ulac rrbeḥ yecban winna. Ula deg imedyaten, ula deg l'histoire-nneɣ, deg umezruy-nneɣ, mi ara d-iɛeddi yiwen ɣef wayeḍ i d-ixeddem lewqama, ad s-yini ad k-iɛin Ṛebbi. Ur yezmir ara ad s-d-yefk lkudma-nneɣ, ad s-yini ad k-iɛin Ṛebbi. Ulac awal yecban wagi. Xir ccer ṣṣber. Ihi, ma yella sin neɣ tlata lɛibad yebɣan ad d-intervenin, nesɛa ciṭṭaḥ n 10 dqayeq deg ifassen-nneɣ. Lǧamuɛa tettraǧu, lḥemman. Win yebɣan ad d-yemmeslay akkagi neɣ ad d-ixdem mudaxala neɣ des questions neɣ ad s-nefk awal. Ma yella wi yellan aytmaten, ad d-iqeddem. Merḥba yes-k a Dda Ḥmed. Ayya, merḥba. Anef-as, anef-as ad d-yehder. Tamezwarut, ṣbaḥ lxir fell-awen. Axir lɛafiya. Ɛeslama-nwen. Ad ig Ṛebbi d anejmuɛ n lehna. Amin. Ad ig Ṛebbi, ncallah, lehlak-agi i d-iruḥen ar tmurt-nneɣ, ncallah ad yettwakkes. Ad nuɣal am zik, ncallah. U nekkni ay atmaten, akken teẓram, taddart Tirsatin, kif kif-aɣ d aytmaten akk. Umma Muḥemmed ṣella ɛlihi wa sallam akken ma nella. D aytmaten akk, imicrak akk. U lǧameɛ-agi, ncallah. Aṭas n yergazen i ixedmen dagi, ula i d-rnuɣ yenna-d ccix-agi-ni, aṭas i iɛettben dagi, walakin illa Sidi Ṛebbi subḥanu, ad ten-id-yerr lxir, u ad awin lbaraka s ixxamen-nsen, amin, ncallah, u ad awin lbaraka ar warraw-nsen. Amin. Amin. Ay atmaten, lǧameɛ-agi d axxam n Ṛebbi subḥanu. Ttalasen akk medden deg-s. Ttalasen akk medden deg-s. A win yebɣan ad iẓal, merḥba yis. Ttalasen ama i ccerq, ama i lɣerb, ama i ccamal, ama i lǧanub, akken ma llan dderya n yinselmen, akken ma llan sɛan akk lḥeqq ad d-ruḥen ar dagi ad ẓallen. Walakin ay atmaten, tella luǧna Tqeddec dagi, ad ten-iḥrez Ṛebbi. Qeddcen, ttṛayen, ṛṛay lɛali, ṛṛay ara iɛeǧben akk lmujtamaɛ. Ṛṛay ara iɛeǧben lɣaci. Lǧameɛ-nneɣ yesɛa nniḍam, yesɛa nniḍam lɛali, iɛǧeb-aɣ, zeddig, Allah ibarek. Ad truḥeḍ ad tẓalleḍ, jamais ad tafeḍ rriḥa n diri, neɣ ayen, toujours propre, d azedgan, d amelḥan, d amelḥan. Ṣafi, xeddmen, qeddcen, ad ten-iɛin Ṛebbi, ad ig Ṛebbi, ad sen-d-yerr Ṛebbi lxir sɣur-nsen. Amin. Ulac d acu nufa ixuṣ dagi. A lḥaǧa i ixuṣṣen, ad tt-id-ndiklari, ad d-inin mačči d aɣbel. Ad tt-id-nexdem, ulac lmuckil. Ṣafi, ay atma, llan kra n nnuquṭ ad tent-id-iniɣ, axaṭer d lwajeb fell-i ad tent-id-iniɣ. Ay atmaten, wagi d axxam n Ṛebbi sebḥanu. Lɛebd ad d-iruḥ, ad ixdem, ad iẓall taẓallit-is, ad ixdem lɛibada-ines. Tijmuɛa-nni akk n daxel lǧameɛ, ad mlilen tlata rebɛa, ad ttqeṣṣiren s leǧher, yiwen ad ittẓalla, yiwen ad ittɛeggiḍ dihinna. Ay atmaten, ur ilaq ara. Ilaq da lǧameɛ, tsusmi, lǧameɛ ad iruḥ ad iẓall wabɛaḍ taẓallit-is, ad ixdem ddin-is, ad iḍleb Sidi Ṛebbi ad s-yeɛfu deg wayen ixdem. Awal-iw ar da, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah, ma uqmeɣ, ḥemdullah. Wassalamu ɛlikum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh. Ad k-yeɛfu Ṛebbi. Ad ak-iniɣ, ɛemmi Lḥaǧ, di Ṛebbi, ncallah, awal-ik d lmeɛna. Yeǧǧa Ṛebbi, ncallah, awal-ik d lmeɛna. Awal yuqem deg umkan-is i yella. Ad k-t-yerr Ṛebbi d lxir ula d keččini. Ncallah, ya. Tẓallaḍ yid-neɣ, tqeddceḍ yid-neɣ, nufa-k-id ɣer tama-nneɣ, ad k-iqwi Ṛebbi, ad k-ifk Ṛebbi lǧehd d ṣṣeḥḥa. Ncallah, amin. Akked wid yettẓallan dagi neɣ ttɛettiben der dagi, wakken ad awin urawen n lxir. Yella wi yebɣan ad d-yernu wis sin aytmaten? Yebɣan ad d-yini awal? Ulac. Ihi atmaten, tajmaɛt taqdimt, nenna-d, bɣan i wakken ad bedden i tikkelt nniḍen. Ur skiddibeɣ ara, yiwen d nekk qeṭṭerḥeɣ fell-asen, yiwen d nekk. Waḥed cehrayen ayagi kan bdiɣ axeddim dagi, ufiɣ-d axeddim yid-sen wala arwaɛ. Kullec deg umḍiq-is i yella, cawaren, leɛmer walaɣ lḥaǧa tɛedda-d bla ma ɛeddan-d ar ɣur-i. Ar des fois f 11, 12 n deg yiḍ. Ar nettemcawar ɣef temsal yeɛnan lǧameɛ. Ara iraḍin Ṛebbi sebḥanu d amezwaru, u ara iraḍin taddart iɛetben dagi, fkan-d tazmert-nsen dagi, teɣli tgeẓẓal-nsen dagi. Balak llan deg-sen wid yemmuten, ad sen-nessiweḍ ddeɛwa lxir, ad ya Ṛebbi, ncallah, ad t-afen deg lǧennet. Amin. Ncallah, ad t-afen di lǧennet. Amin, a Ṛebbi lɛalamin. Wid iwufqen i wakken tajmaɛt-agi tis snat ad tkemmel ixeddim, ad d-yerfed afus-is. Allah ibarek. Allah ibarek. Ad ken-iḥrez Ṛebbi, ad ken-inwer Ṛebbi, ncallah. Ihi, à partir n wass-a, ilemẓiyen-agi iqedcen akka yakan, nɛiwed. Ad wala. Ɣer lecɣal ad nwali. Allah ibarek, Allah ibarek. D urawen n lxir, Allah ibarek. Ma sha Allah. Ad ken-iqewwi Ṛebbi, ya Ṛebbi d agraw n tegmat, ncallah. Nenna-d lxedma mazal tettraǧu. Mačči ccerṭ alma nella s wudem unṣib. Nenna-d udem unṣib-agi d udem-agi ad yefk lekwaɣeḍ, neɣ llan lɛibad tthabin timsal-agi lekwaɣeḍ. Kini ma teḥwaǧem-iyi s tezmert-iw, s idrimen-iw, aql-i hda, ma yi-tgerrem deg lecɣal-agi n l'administration, ur zmireɣ ara. Yesɛa lḥeqq. Llan wid yesɛan tazmert, d ilemẓiyen qwan ad azlen ɣef lecɣal-agi n l'administration. D ddunit i yeddan ɣer zdat. Obligé fell-aɣ akkagi. Ad neddu d ddunit. Ddunit teddu ɣer zdat, ula nekkni ad neddu yid-s, mebla ma neffeɣ ɣef ubrid n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell. I asen-iniɣ i tejmaɛt tajdiṭ, ad ken-iweffeq Ṛebbi lima yuḥibbuhu wa yarḍah. Amin. Kemmlet deg ubrid i d-tewwim, ḥadret ad txalfem abrid i d-tewwim, ḥadret ad tesneɣnim taddart. Ḥadret ad tesneɣnim imawlan-nwen, ad tesneɣnim atmaten-nwen i ken-id-isbedden dagi i wakken ad nkemmel. Lǧameɛ-agi yettayal deg-s ama d win yettẓallan ama d win ur nettẓalla ara. Xaṭer xilla bac ur d-nettxalaq ara amyarad, ur d-nettxalaq ara beṭṭu gar waytmaten, gar twaculin. Win yettẓallan d azref-is, win ur nettẓalla ara d azref-is, ad t-id-ihdu Ṛebbi. Yiwwas, ncallah, arma nufa-t-id gar-aneɣ. Yiwwas kan, yiwwas-is d ass-is. Zayed lecɣal-agi aytmaten, ur iḥessi ara akk bnadem melmi ma yufa-d iman-is zdaxel lǧameɛ. D acu bnadem yesɛa, ur yettɛeṭṭil ara iman-is, ur ixeddem ara rruṭar i yiman-is. Yelha ma iqerreb ɣer Rebbi subḥanu, ala lxir ara d-yawi, ala lbaraka ara d-yawi. Yerna d lwaǧeb-nneɣ daɣen, ma nmuqel ɣer wudem n ṣṣeḥ, ad nmuqel belli d lwaǧeb-nneɣ ara nexdem. Ihi, xaṭer lǧameɛ-agi ɛetben deg-s wid yettẓallan d wid ur nettẓalla. Wid yettẓallan fkan-d tazmert-nsen, wid ur nettẓalla ara fkan tazmert-nsen. Ihi ad sen-iniɣ i wayetma, wid ur nettẓalla ara dagi, sɛan lḥeqq-nsen ad qerrben ɣer tejmaɛt-agi, ad awin leḥsab ma yella kra n les détails. D azref-nsen, d lderwa-nsen, yiwen ur sen-t-ittekkes. Ɛend Rebbi u ɛend ɛbadu. Ar taggara, ad fkeɣ, lbeɛḍ n yemɣaren dagi, ad aɣ-yefk ddeɛwa lxir. Dda Bujemɛa anda yella? Efk-itt-id a ccix, alli. Maɛlic. Yezmer ad yaweḍ lxir ar dinna? Rǧu ɣur kan, ṭṭef-it, ṭṭef. Efk-aɣ-d yiwen wawal. I lbaraka, i lbaraka. Ma yezmir ara, yezmir ara, anef-as maɛlic. Ad dɛwa lxir a ccix, alli. Ad nessuter Sidi Rebbi, ad aɣ-iǧɛel Rebbi d aytmaten ama di ddin, ama di ddunit. Ad aɣ-ifk Rebbi, ifk iḥbiben-is. Ad aɣ-iǧɛel Rebbi d wid ixeddmen iferḥen. Amin. Ad aɣ-iǧɛel Rebbi من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Amin. Ncallah ccedda ass-agi ad tefsi. Amin. Iferwi lǧameɛ-agi, aql-aɣ ntett deg-sent u mazal, ncallah. Nesɛa arrac qqaren dagi, mazal, Allah ibarek, mazal lxir ad d-inulfu ɣer zdat. Mazal nexdem bṛebbi, ncallah, bṛebbi, ncallah. Ma iwefeq-aɣ Sidi Rebbi, ad nexdem ayen ur xdimen ara leǧwameɛ nniḍen. Ad d-neḥyu ddin-nneɣ s wudem iḥemmel Sidi Rebbi ɛezza wa jell. U ad d-neḥyu ddin-nneɣ s wudem n tjaddit-nneɣ. Ad nessuter Sidi Rebbi ad iǧɛel Rebbi lbaraka i tezmert-nneɣ, di texriḍt-nneɣ, di twaculin-nneɣ. Ṣḥab lweɛd, ya Rebbi lweɛd meqbulen, ya Rebbi lweɛd ara yettḥaraben, ya Rebbi d tin ara d-yawin lbaraka, d tin ara d-yawin lxir, d tin ara d-yawin rrbeḥ. Ncallah d tin ara yilin d aḥdid gar-asen d ǧahennam ur netteqqes ara. Ncallah d lweɛda ara yilin terna-d lxir d lbaraka gar waytmaten. Amin. D tin ara d-yeḥyun aẓar n tegmat, d tin ara d-yeḥyun aẓar n lemḥibba. Ya Rebbi, ncallah tẓurem, tnurem. Ya Rebbi, ncallah win d-iruḥen ar dagi yewwi, awer yeffeɣ yiwen sagi yennuɣni. Win ara iruḥen sagi yewwi urawen lxir, yewwi lbaraka ɣer Sidi Rebbi ɛezza wa jell. Amin a Rebbi lɛalamin. Yusa-d ar dagi yewwi ayen yessaram i ddunit-is, ayen yessaram akk i twacult-is. Tilawin-nneɣ yellan deg yexxamen, ad sent-nessiweḍ ddeɛwa lxir. Amin. Aytmaten-nneɣ imɣaren ur nezmir ad ɛettben ɣer dagi, ad sen-nini, ad wen-ifk Rebbi lǧehd d ṣṣeḥḥa. Amin. Ad ken-isseḥḍer Rebbi deg wurawen lxir. Tḥeḍrem i lfuruḥ deg warraw-nwen. Wid i d-iceggɛen lweɛda ahat ur llin ara yid-neɣ dagi, ad sen-nini, ncallah d tin ara wen-d-yawin lxir d rrbeḥ. Ncallah d tin ara yilin d lbaraka. Ncallah d tin ara yilin d leḥjab gar-awen d ǧahennam ur ken-tetteqqes ara. Amin. Ya Rebbi lweɛda meqbulen. Amin. Ya Rebbi lweɛda, ncallah, ara yesseftin tadrimt i yexraben-nwen. Amin. I leǧyub-nsen. U bi'idnillah. Wa kadalika, ncallah, wid ara d-yernun ad d-fken, ama d tazmert-nsen, ama d adrim-nsen, ad sen-tt-iǧɛel Rebbi fi mizan lḥasanat, ncallah. Ya Rebbi, ruḥen sagi ferḥen, ffɣen sagi s wudem n lbaraka, ad ten-iqewwi Rebbi, ad sen-ifk Rebbi lǧehd d ṣṣeḥḥa, ad sen-ifk Rebbi lbaraka d lberhan, ad ten-iwi Rebbi d ubrid n lewqama, ad yessebɛed Rebbi fell-asen abrid n nndama, ad yebɛed Rebbi fell-asen cciqaq u nnifaq, ad ten-itebbet Rebbi ɣef lḥeqq. وما ذلك على الله بعزيز، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Wid i d-yefkan daɣen lweɛda, tella lweɛda dagi d lmakla, win yebɣan ad yečč tijɣelt dagi, lbaraka, ad sen-nini daɣen lweɛda meqbulen, lweɛda ara d-yawin lbaraka i tezmert d texriḍt, lweɛda, ncallah, ara yesseḥlun imuḍan, ara yessiwḍen, ncallah, ṛṛeḥma i lmeytin-nneɣ, ara d-yawin lbaraka i tarwa-nneɣ, i texriḍt-nneɣ. وما ذلك على الله بعزيز، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. U smeḥt-aɣ ma nɛeṭṭel fell-awen. Ad Rebbi lweɛda meqbul, ncallah. Amin, ncallah.